Un Dios, pues sí, diéronme hoy la tarifa y ya la fundí. Ya la fundí. Ajá.